Hello friends, sob manu ke bishi morom salam etu janai di ase. Aji toh moi Mother's Day laga kotha olop kobo. Hoi, Mother's Day toh jaise, hoile bi ek din laga ja ase. Hodai ma laga morom toh ama khan laga mon te aru dimag te ase. Etu para moi bacha khan ke ama laga morom toh eman dangor ase, ama laga morom toh eman bhal ase koine moi bacha khan ke olop kobo de. Ami toh ama bi nai, baba bi nai, eneka dangor hua ekta maiki ase. Ami shadi nokura age te Father's Day, Mother's Day ahile toh apni khan nimite toh bhal din ase, moi nimite toh kanda laga din ase, moi eneka thakise. Aru ami swali time te moi bhabona kurise, moi shadi kurile toh bacha ahibo, aru bacha aha pasot te ama laga morom toh olop komti hoi jabo. Kile moi bacha logote khili kene aru bacha logote sai kene moi eneka bhabona kuri thakise de. Etu bhabona kura toh galti ase. Moi kitia shadi kuribo, shadi kuri kene moi bacha ahise. Toh bacha aha time te moi bacha pabole hospital te jaise. Hospital te ja time te moi ke eke logote pa sathi khan toh nijor laga ma osor te ma khan para sai kene tai khan toh tai khan ma khan para gorom pani dibo, gorom khana dibo, eneka ekdom ma khan para sa etu khan dikhi kene moi laga mon te toh ekdom aram thaka nai. Moi osor te toh khali doctor thakise, nurse thakise, aru moi laga mota thakise, tai khan he thakise. Etu time te moi bishi ma laga yaad bishi ahise. Ama dunia te thakile toh kiman bhal ase na. Moi ke bi tai khan nishina eneka ma para sai thakibo eneka. Moi ke bishi eneka yaad ahi thakise. Kitia hospital para ghor te ahibo, ghor te ahi kene bi dorja te sai thakise, ama ahibo naki koi kene. Morning hoi jabo, din hoi jabo, sham hoi jabo, rati hoi jai, eneka ma ahibo naki, ahibo naki, eneka sai kene din eneka ahi jai. Kitia moi nijor bhabna kure, ama toh dunia te bi nai, kot para ahibo koi kena moi ma ke rukhi ase. Eneka bi moi nijor bi bhabna hoi jai. Hoile bi namane moi laga mon para, ama toh ahibole ase koine ekdom moi dorja te sai thakise. Ama laga morom toh eman tak eneka ase. Ita tak bi pahoribo napare. Kot kot te jaile bi, ki ki khaile bi, ma laga morom toh napahori moi khan ke. Eneka he bhabna ahe. Aru swali khan, apni khan eki ghor te thaka time te ama laga kotha namani kena, nohoile ama logote gali di kena, ma laga, ma ke morom nokuri kena, eneka nathakibi. Hoi, apni dangor manu logote shadi hoi kena apni aram para thakibo. Etu time te ma ke bhabna nokuri kena eneka nathakibi. Ma toh, ma laga morom toh bacha pa time te bishi ma laga morom toh, ma laga, ma eneka yaad ahi thake. Etu para eki logote thaka time te ama ke hisab nokuri kena eneka nathakibi koine etu maiki swali khan ke bi etu koi ase. Aro chokra khan, mota manu khan, apni bhal pa maiki loi kene, maiki side phale bishi nathakibi, ama ke morom nokuri kene. Ama logote bi apni laga maiki ke kiman morom kuri, eneka ama logote bi eneka morom kuri ne thakibi koine chokra khan logote bi etu koi ase. Aro bacha kitia 9 moina pet te ahibo, etu time te ama toh apni nimite manu khan la gali bi bishi khai. Kile apni pet te ahile toh moi khan ke kam kuribole mon nai. Alsi hoi jai, humai thakibole mon hoi. Ki khale bi ulti ahai, vomit ahai. Gao te takat nai, kam kuribole mon nai. Eneka thakile kunba mota laga ma baba toh bishi gali di, ki maiki ase, humai thaki, humabo khabo, humabo khabo, eneka thaki, ki hoise, eneka bishi gali di. Bacha apni nimite ma toh manu khan laga kotha bi bishi khai de. Ama laga morom toh eneka ase. Apni pet te thaka time para apni nimite ma toh manu laga bishi gali khai. Aru kha la bi ki ki mangile bi apni para ki mange etu toh dibo lage koi kene. Moi khan ke poisa nathakile bi manu khan laga poisa loi kene ki khabole mon ase, jobo josti manu ke bi mangi kene eneka khai. Kunba bacha toh biri khabole, tamul khabole bi mon hoi jai. Etu khan noha noha biya chis bi khai di, kile apni manga para. Ma toh pet te thaka time para apni logote eneka morom kurina ahise de. Etu pa ma logote hisab nokuri kene, ama logote gali di kene, ama logote morom nokuri kene, eneka nathakibi. Ama laga morom toh kitia bi khotom nohoi. Apni khan toh ma osor te ase, ma osor te thaka time te tai khan ki mangi ase, tai khan ke kineka khushi thakibo, tai khan ke kineka morom kuribo, eneka thakibo. Moikhan toh moikhan laga ma toh dunia te nai. Kiman matile bi ahibole bi nohoi, kiman morom kurile bi ama toh dikhibole bi nohoi, moikhan toh eneka ase. Hoile bi apni khan toh eki logote thaka time te na morom kuri kene eki logote khushi pa eneka thakibi. Pasor te tai khan laga life ja pasor te moi nishina apni bi dukh pabo, ama ama matile bi napabo, kot te bisarile bi napabo. Etu pa moi nishina dukh napabo nimite ama kiman tak apni osor te ase, iman tak morom kurina thakibi koine moi aji Mother's Day nam te iman he koi di ase. Koi ja time te apni khan ke bhal nalaga kotha thakile morom pa moi ke maaf kuri dibi. Aro apni khan pa hosa ase koine bhabna kuri thakile toh moi nimite bi prarthana kuribi koine Mother's Day nam te ami bi, moi laga ma yat thaka pa moi bi iman he koi di ase, aro kiman ma nathaki na kiman manu khan ase, apni ama khan sob moi pa loi kene ama khan sob mon dukh nokuribo. Ama khan ma laga atma nimite moi khan bi prarthana kurina thakibo. Aro kiman ma ase apni khan sob ke Happy Mother's Day koine moi iman he kotha koi ase. Sob ke thank you. Kiman manu pa huni ase apni khan sob ke thanks di ase, aro moi nimite prarthana kuri thakibo de koine moi la kotha yate khotom kuri ase. Bye bye.